Vannoi muntin le gamtina cheng Kuki chate jouse, nilhah lam thusoh, Ahsi Somleng channel a ngaikhom kit dingin kahin lemcheh uve. Tun tuni a dinga kigong thusoh ana simkhom tau hite. Date 11 June 2026, genthei hahsat nikho a Keilajon, Pu Thangkhohem Haokip of B Aijalon in, nungah Lamboikim Tuikhe holna dinga ngaicha thap alen thum le chini bag khat chule chapati packet 20 ahin todoh toh kilhon in, lunghem genthei nikho a lunglen tah le hongphal tah a pan ahin lahna chunga kipa thu seijou lou ahung kiphong in ahi. Aban le Pu Mangboi Haokip Geljang in jong life jacket nga jen ahin todoh in ahi. Nungah Lamboikim of K Khomunnom hi nilhah lam nidan 2 le akimvel don chun Tuibong veng Laijon noi lah a tui hatah in ana lhoh in ahi. Ama holna a anu le apa nungah gollhang Ajaphachan in pan ana kilah vangin tuchan hin mu ahi naipon, hijeh chun tujan jong search party set up akibol in vadung jui thei chan in jong ajui diuvin ahol diuvin tohgon akigong in ahi. Alangkhat na Saihenjang lei, Lajangphai lei, Saidan lei, Songjang khopi lei, Simunkot lei, Gamnom lei a jong duty po dingin akigong in ahi. SD, Secretary, Information and Publicity, KKL General Headquarter. Amaho mipi kilungto dan le akilungkhat dan u khu ve hite, eiho jong hitobanga khun ikilungto tokah seuvin, ilamkai itobang nei jong leu hen, ima ichung uva aboldoh jou lou ding u ahi. Eiho jong tuni a pat in ilhau thah sem kit tau hite. Chunga video hung kitahdoh hi janhi nikho a kultuh hal a panla ho chu ahiuve. NSCN-IM hon akipui ho chu ahi e. Amaho hi in hal automatic choi ho meikap a pang ahiuve. Kultuh khopam a kartus chang jong akimu in ahi, tin thulhut chun asei e. Janhi nikho a Tuibong a school chapang tuijin alhoh pen chu K Khomunnom ho ahin pohnat aum lheh jenge. Igamsung kholai sung kisan a thina thei lamlen laitah a kiging man lou hel a, athina thei mun um jeng hi pohnat um kasa vale, lamkai hon ahithei le abana aso kitna lou dingin ipi ilo uva pha ham, Tuibong lah hihen, ahoilai hijongle nala ho velvetna pha hilou ham. Gal akipan tai, khotina cheho hi kibol soh kei leu hen, galmi a kona sep jep ding ahung lut tau jongle, ale jamnauva amaho le amaho kithat theina lai u ahi. Gelkhoh cheh u hite, hitia muntina um Kuki chate hon gal akipan tai. Lhalam Huilhi News. Date 11 June 2026, Kolgam thusoh. Janhi jingkah chun Chandel District Gamphajol vangkho lhanga Burma border a um PDF ho camp military junta le akithopi hon janhi jingkah chun ana hal lha tauve ti thulhut akimun ahi. Hetthei khat chu achesa date 2, date 3 sunga junta te le akithopi hon nasatah a Zalen galsat PDF ho tophana a gamsung ahin lo u toh lhona PDF ho hin apansat nau camp adalhah u ahi dan thulhut kimu chun aseije. Thulhut chun aseibe na a, janhi jingkah nidan 9 lam vel a kon chun Zalen galsat PDF lang hon Lalim kho le Zalengphai khosunga um junta te nasatah in akap uvin, thalgin athip naipoi, ichan ahin phah ding ham seithei ahi naipoi akiti. All Eyes in Kuki Village, Kultuh Kuki Hills, Kultuh kilachoina chomcha khat ana ngaikhom u hite. Janhi nikho a athite, amangte, in kihal lha ho lunghempina togom in kilachoina hi ana ngaikhom u hite. Nam kim in abom hi ka gam nei Kultuh gam. Pi le pu khan a petna, sangpang mimpang a kulna. Bomsil zangsil a thana, bomju somju a chepna, chullo in pa jing u, ka gam nei Kultuh gam. Kho le veng ngailu a, agam le go ngailu, lungpho macheng kho. abom chang. Chungmang pan umpi. Kultu khosung chu Chinkholam le athilhapu in kithoinan anei kit tai. Kukite kho ho hi pumgo maicham nitina mit theilouva meikonga kigou jing bangin lhutvam le meikhu kitung jingin aum tai. Hitabanga nitina kho le veng kihal mite chu iti jongle kum 100 sunga amitdohna diu lampi umdoh lou ahitai. Ima jousea mi noinunga um ding ti ahi ti hi future komu khat ahitai. Ajeh chu Chinkholam kitinu hin athilhapu ahin jollutna hiche thilha chu Kuki mingol sese ahaosah a, hiche uichalpa kamsohsa ho chu Kuki politics hi lamkaipu atolsah ahi. Hiche thilhapu in gal sunga Kukite lungput le um ding dan eihil ho chu veuvin. Vannoi hetna katun diu, namelmateu nangho soh a um ding, humpi koma jucha akithin banga, namelmateu nangho kichatna a kithingthing ding ahi. Michael Vantil in, achemjam asatdoh in gal asanin nangho namdou dingin koima kigo taponte atiuva, hitia hi Kuki nam chu thilhapu in kithoina a anei jinga melma atiu ho chu phatthei chang deudeu ahitai. Source from Kuki Daily News Admin. Miten athihnau athipnau hangsan tah in anam ding uvin amangcha jing uve. Times of India te hi Tangkhul ho panpi ahipouvin, amaho media te hat jeh ahi. Eiho jong aching athem tamtah i um u hilou ham? Iti dana media ihiti lhahsam jing u ham? Media langin hat leu hen namdang ho sanga ihatna diu ngen ahi. Khaije koima kinganse tapou hite, pan ina lah jing bang uvin, hat cheh cheh in inampi ding uvin pan thah thah in la kit tau hite. Achuti loule themchang dingte themmo ichan jing ding u, kanam nunga agollhang ho, thalchang sanga pentui le penmu hat jo ahi. By Nampi Khankho, Writers. DGP Manipur M Singh in CSOs lamkai ho toh meeting neikhom. Jan hi date 11 June 2026 Thursday nikho in Deputy General of Police Shri Mukesh Singh in Junior Police Officer chule COCOMI, AMUCO, AMUCOCO ho toh jan hi nikho chun Police Headquarters, Mantripukhri muna meeting ana neikhom uvin ahi. DGP in CSO in chamna, lungmonna, sodohsahna ding chule jat le nam kikah a kihetthem tolouna lampanga panmun lentah anei e tin asei in ahi. Hiche meeting a chun iti lampanga state sunga chamna umsah thei ding ham ti khu akihou uvin ahi. Chule CSOs lamkai hon jong amaho lunggel seikhomna anei uvin meeting chu lolhing tah in state phatchomna ding thu a kihoulhahna anei uvin ahi. Source from Nitin Thuso, Daily News. Thuso hichan chun akichai tai. Thuso abana ana ngaikhom kit dingin kahin lemcheh uve. Thuso hin ngai jouse nabonchauvin stay safe and stay blessed.